Et bonjour à tous, nous voici pour une nouvelle vidéo sur la chaîne des Mondes de Pépettes. Aujourd'hui, nous allons réouvrir 6 nouveaux boosters des Mystery Mini de la marque Funko Harry Potter série 1. Mais avant tout, lançons le générique. Et nous revoici pour cette nouvelle ouverture. Alors, nous allons déjà récapituler ce qu'on a eu et ce qu'on peut avoir. Alors, on peut avoir Harry Potter 1 sur 12 qu'on a eu. Edwige 1 sur 12. Dumbledore 1 sur 36. Fumsec 1 sur 36. Hermione Granger 1 sur 6. Patenron 1 sur 12. Ron Weasley 1 sur 12. Croutard 1 sur 12. Ron Weasley qu'on a eu. Patenron qu'on a eu. Voldemort 1 sur 24. Nagini qu'on a eu 1 sur 24. Drago Malfoy 1 sur 24. Dobby 1 sur 24. Hagrid 1 sur 12 qu'on a eu. Croque-Dur 1 sur 12 qu'on n'a pas eu. Minerva McGonagall 1 sur 72 qu'on n'a pas eu. Et le chat Minerva McGonagall 1 sur 72 qu'on a eu. Et donc là, tu veux quoi si t'as à choisir? Toujours Hermione. Bon, Patenron, on l'a déjà eu. Moi, j'aimerais bien, pourquoi pas Minerva McGonagall en adulte. Croque-Dur. J'irais bien. Et après les animaux, Edwige, Croutard et Dobby. Voilà, on commence à ouvrir. Alors, je l'ouvre et je te donne. S'ils peuvent être... C'est trop bien, on n'a pas de double, les copains et copines. Oui, on n'a pas eu de double et on croise les doigts pour pas avoir de double encore. Ils croisent les doigts, s'il n'y a pas de double. Oh, c'est un tout petit personnage. C'est bien, on n'a pas de tout petit personnage, donc déjà, c'est pas un double. Allez, attention. Toujours de suspense avec Maëlys, toujours. Et c'est qui? Oh, Edwige! C'est le oiseau de Harry Potter. Oui, elle est cotée 1 sur 12. Et ben déjà, on a un premier personnage avec son compagnon. Elle, c'est sa maîtresse. Oui. Non, le cadeau. En train de tout faire tomber. Oui. On adore trop. Oui, on adore trop Harry Potter. Ouais, j'ai vu une fois le 1. T'as eu le 1 avant. Ah, moi, je les ai tous vus, puis je lis tous les livres. Et je collectionne aussi tout ce qui est produits dérivés. Mais elle écrit ça Harry Potter avec toi. Je crois savoir ce que c'est. Je crois que c'est... Ah, je vais rien vous dire, ça va être la surprise. Mais je crois qu'on a un deuxième couple de compagnons. Attention, roulement de tambour. Et c'est Croutard! Génial! Regardez comme il est beau, Croutard! C'est l'animal de Ronald Weasley. Et en vrai, c'est Queue de Verre. Un méchant dans l'histoire qui est copain avec Lord Voldemort. C'est le serpent dans le vitre. Dans le 1. Ah bah oui, il a. Alors, voici notre deuxième paire de compagnons. Hop. Edwige, je sais pas si je vous l'ai montré correctement. Elle est très bien dessinée. Et le côté pour mettre les papiers. Oui, on les mettra à la poubelle. Allez, on en ouvre une autre. Oui. Pour l'instant, ouverture parfaite, hein. Si, et croise les doigts, il n'y aura pas de double. Là, nous avons encore double. Tu penses que c'est qui, là? Et je voulais. Tu penses? Tu penses? Croise les doigts. Attention. Et c'est qui? Je voulais. Oui, c'est Hermione Granger. C'est elle. Oui, bah attends, on va la montrer de plus près. Elle a les C'est joues copains. qui rosissent, sa À tenue. côté les copains. Elle est vraiment À sa belle. maîtresse. Oui. Et on a encore un couple. Et donc Hermione 1 sur 6. Bon, elle est très commune, elle. Mais au moins, on a le couple. Et puis, on a le trio infernal. Non, et croise les doigts. Ouais. Plus de double. Ah oui, faut pas qu'on ait de double, hein.
Sinon après on va pleurer. Mais non, on va pas pleurer pour un double. Prends les doigts. Ou sinon, qu'on a un double mais que ce soit 1 sur 72 pour qu'on puisse les changer facilement. Oh, je crois qu'on a notre premier double. On verra bien. On verra bien, on verra bien. Tu peux le donner? Oui. Attention, je pense qu'on a notre premier double. Eh bah oui, 2 fois Hermione Granger. On peut pas avoir de la chance à tous les coups, hein. Et donc, il nous reste encore 2 boîtes à ouvrir. C'est parti. Croise les doigts, maintenant plus de double. Ah oui, j'espère qu'on n'aura plus d'autres doubles. Partout avant, avec un double. Bah oui. Je vous montre. Mais, Alors. Oh, je sais pas. Oh non, c'est pas un double. C'est Croque-Dur, le chien de Hagrid. n'avez pas. Oh, il est trop mignon. Et Avec je son voulais petit trop. collier, oui. Il est trop beau. Il va rejoindre son maître. Et donc, Croque-Dur, c'est 1 sur 12. C'est un commun. Et donc, la dernière. Attention, attention. C'est pas. J'aimerais bien Fume Sec. Mais bon, si on en a un autre qu'on n'a pas, c'est déjà ça. Et donc, c'est un petit animal, enfin un compagnon. Hop, vas-y Maëlys. Et c'est... Eh ben c'est Dobby, c'est pas grave, ça me va aussi. Tu me le montres? Dobby, l'elfe de maison des Malfoy, jusqu'à ce qu'il soit libéré dans Harry Potter et la chambre des Cette main secrets. n'a pas eu celle-là. Elle voulait trop. Oui, bah c'est pas grave. Rater une autre. Et faire des pouces bleus, des commentaires. Et abonnez-vous. Au revoir. Au revoir tout le monde! 'Cause you were the only one. Ba, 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 ba.